Ma pelec'h emañ mamm? Ya. Ma krec'henn aveliñ. Un tamm krec'henn zo c'hoazh kwa. Ha matreze e oa o velañ a aveliñ, me 'ouien ket. Ha war-lerc'h bet oa deuet an administration ma-unan, na lak 'n Bellevue, met Bellevue n'existe ket war GPS. Ha bet oa marv Yvonne oa bon pe enklask a oa Bellevue 'ba Paol tal an antenne tele kwa. Ba 5 on bet en ma levr Yvonne marv hein. Ya, se skol ma geo pankart da lak 'ba na na zon pa porzh am lak krec'h na wele kwa. An dra ha ar wech a sell war GPS a gerzhe krec'h a wele war GPS. Ya, aze oa aze oa o vlank gant un traoñ un tamm hag e-lec'h ma me me plantation oa aze un tamm deus a bern atrejo. Ya, ha war-lerc'h un toull eo bet. Ma zad a zeu kreuz 'naon dra war-lerc'h ar brezel Perzh. Hag ma c'had mein glas da do e oan ket bet kalite gwall vat, a oa stouv an toull. Me oa ket mont stouv 'naon me. Oa ket na bulldozer na traktor-pell da oa karg gant nerzh an dud kwa. Ha ba ar war-lerc'h ba Toroù zo un ba Gonarvan zo un all an torch-koad kwa. Me a zo teir teir doull-maen tri doull-maen. Un torch-koad? Un torch-koad, ul lec'h an torch-koad. An anv? Ya, an anv al lec'h. Hag evel ma lak on toull doute he daou an met-donañ. Hag vez treuz galerioù dont da glask ar mein glas kwa. An eil re here kant metr. Hag mangl ar rechoù tri metr. Aze on bet an toull dre ar steurioù. Ha ba pelec'h 'ma mein ar rechoù? Ha mangl ar rechoù zo un tamm 'vel war lâr de Job o kilometr nek du lemm kwa met tjamdel drein ha spern chom mont 'vel neuze. Da zo int-du tout. Ya, hag ar re all zo memes mod 'meus me c'hoant Guillaume me c'houzo 'vel en galleg ha ciel ouvert quoi. Ya, amañ e oa e oa goloet, e oa un toull evel ur minenn vil. Ya, mais ar re all ar re zo ba Tourou hag Gonnervan a renait ket bet karg quoi. Non, ar re chom n'eo ket bet karg ne ouzh réserve dour quoi. Ya. Ya. Pet don oa galerie, galerioù Ba a-wechoù. Ba a-wechoù. On a ket gwall bell bod an dour anezhañ, nann. O memes gwell labour ben oa ar patron a Toulon-Koad. Hag ar re oa sañs n'a ket ar patron des maquisards. Pa vi pas la traoù all quoi. Na lâr-naon quoi. Lazhet? Lazhet ha patron. Lambenn oa bet lazhet? Ben, e bretanse oa oa collaborateur, ar pezh oa ket Ha moi zo un hanter-kant ouvrier nek a oa degouezhet en chômage quoi. Ha oa bet serret ar mengleuz? Hein? Oa bet serret ar... Ya, ha war-lerc'h n'on oa pren ar rechoù gant société deus Paris. Hag ar patron vez loj ba ba ti o mamm-gozh ba Stangaran quoi. Hag ar société Paris na deuet oa se prof da gaout ha na arret. Ha war-lerc'h oa deuet... Pennvarn a arret? Bon, Pennvarn, n'eus ket ar terme. Ba, me, me oa ar goñj ba, oa do blaz daou, daou, 52 mat. 1952. Ha war-lerc'h oa deuet un entrepreneur ell ha n'an pad pell eo. Ha war-lerc'h on oa deuet Georges Guillou, ha hen a get mein glas gant vel sell ouvert, ha moi mein glas ne, mein rustik evit les monuments historiques d'un Allemagne expédié un tamm mat. Hag Georges, paf, Tohu a zo a vengleuz, gant Ervan a zo unan all, ha Lerechoù. Ar Rechoù, ya. Mais aze oa gant Ervan, oa un torch-koad a oa Tohu. A oa tri doull-maen oa pell eus a gil. Mais ar Rechoù nann oa ar mein glas oa ket gwall kalite gwall vat. A oa de la, la pyrite de cuivre a-barzh quoi. Ha ben ar pyrite tud an toull war min quoi. Ha on a ret a George Giun a get re rustik a oa un dek turk net labour quoi. Ha mein tour oa gwelloc'h. Ya, ya, ya. Hag un ti am dimp hon mel tok an re mel, mel karrez, ha ti ar feurm an traoñ a re re Koad an Turk. Koad an Turked. A oa deuet Koad an Turk war-lerc'h, bremañ Turk labouret. Perak an Turked a yoa eno a labourat? Koad an Turked. Ya, koad an Turk. Lambat oa bet lakaet koad an Turk. Moarvat Non, bevet oa ket anv Turk. Haon a vleun oa koad an Turked. An Turkeg zo tik quoi. Ah, ya. Ha war-lerc'h oa deut Turked labourat hag ba Mérine int lak pancarte koad an Turk. Met an Turk n'emañ met abalamour on Turk labourat quoi. Ya. Mais amañ ba ba rechoù oa bet turk turk un dek turk na kwa Ha pe vez labourein breton tud teo gwreg e ran tolañs de raok c'hallout labourat dre vat. Solvin raint solvin oa pet quoi. Met tañse o gwreg techet de segonnet peut-être oa breton labourat quoi. Ha me ben ben groaz anezho an hent vezo gwelet o benn da gat e tout blegañ o benn sellet out anezhañ. Nann. Un del. Neuze, peseurt bloavezh e oa echu an dra-se? An Turked? C'hoant a rech zo oa non dihan la board ba Mout ket a mais ouf e oa bleiz à peu près war-dro 1990 war-dro an dra-se quoi. Oamp ket tre 'ba bleiz 2000 quoi. Ya, moa ket re un amzer just ar quoi. Ha ba Paolen zo a zo daou doull 'ba lec'h ma lak koad an Turk, koad an Turked, ha nann Sant-Dirli. Ba lec'h oa o takozenn après Ijal a lec'h oa o takozenn quoi. Demañ Sant-Dirli. War parrez Paol ma emaint met tost a-walc'h eus Plevin, tost eus Plevin. Ya, da ma segout bell, koad an Turk zo à peu près stok deus Plevin. Stok deus Plevin. Ya. Setu e, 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 e Paol e, e, e yoa daou doull. Ya, daou doull, ya. Hag amañ e Plevin, moi, pevar. Tri, oa Tcheoledi, Toro, amañ C'hwec'h gant Guillaume Marc met pemp re glas. Puis c'hoant a rech oa deut war mein rustik war-lerc'h oa dezhe ba voutiñ gant ar sosiete bras quoi. Mais a-c'hoazh ba Tieolili ma peus soñj an ouvrier ar magnolien nag eo o vel me lak 'naoint galleg en abri ma son quoi. Gant pezh gant dalarj o mein glas hag on nebeut moan e soñj-se na lavar se de dolmen ha tet amzer préhistoire met na oa du mod ebet. Dolmen dolmen vije ket mein glas. E chom se dolmen diaouledik. Ya. Jules Pasé. Ya, me souviens de Ya. Ya, ya. Ha neuze e oa ul lodenn a oa evit mein, mein do Ya. Hag ar re all, ar re ne oa ket mat a-walc'h e veze lakaet da ober mogerioù. Ya, met pezh pezh vez drailhet bennin get ar min ben un drailhaj vez vez reiñ karg toulloù evel en oan dapne quoi. Ya. Un drailhaj vez un atrejoù zo bet quoi. Ya, ya. C'était jeté. Ya, ya. Taolet. Ya, ya, taolet. Ben, un atrejoù, ya, un drailhachoù, quoi. Petra vije graet gant an drailhachoù-se? Oh ben, out a penne ma pistoloù de gag, be, be, Bet oa eo un traktor pell diskargo remork da memes bet get drenajoù 'ba 'ba ar prajeier umid. Hent-dap hent-dap dreajoù moa a viz geon o voñs ha karg ouzh an dra-se a vije da an drenaj. Peseurt dounder neuze e veze graet? Peseurt dounder? Peseurt don pe don don. Peseurt don an drenaj me rene war-dro 30 centimetr war-dro an dra. Vez lakaet ar mein? Ya, ya. Da c'houde... An dour passé e-kreiz ar rez quoi. Voilà. Gouzout ket kalz dra quoi. War-lerc'h oa deuet oa deuet un drenaj gant plastik quoi. Mais ravit repene. Ya, e oa re, re a zour a yoa 'barzh ar park. Ya, bet re dour 'ba ar park. Me meus bet dren drenajoù un petit peu diameus. Ya, ya, me meus bet kreuz. Tout e ba er park e veze penn-da-benn. E, Ben, e veze... gant nerzh o tiouer. Ya, ar breum ben. Ha bon ampopet.